lagi ada di Suraloka Zoo guys. Nah, lagi jalan-jalan dulu. Ada burung merah guys. Burung. Burung paruh bengkok. Apa kak? Ayo, mana kak? Anda di mana kak? Anda mana? Burung apa ini ya? Ini boleh masuk aja? Nggak tahu burung apa ya? Anda mana kak? Hei, hah? Masuknya lewat mana? Nggak bisa situ mah. Ayo ya kak. Tadi masih dari penjagaan. Oh situ tuh, masuk situ tuh. Mana dah? Wah, kita masuk guys. Duh.
Dek. Sini, Dek. Ya. Udah main burung ya. Burungnya itu Aduh, Bos. Burung apa itu, Dek? Burung jalak ya? Burung jalak, Dek.